Шупашкарти Константин Иванов урамӗнче археологсем ӗҫе пикеннӗ. Хальхинче гуманитари ӑслӑлӑхӗн институтӗнче тӑрӑшакансем Петр Осипов ячӗпе хисепленекен хулари пӗрремӗш больница таврашне тӗпчеҫҫӗ. Пӗр эрнерех вӗсем чылай кӑсӑклӑ япала шыраса тупнӑ. Шырав пыракан медицина учрежденийӗн хальлӗхе хӑйӗн хӳме тавраш ҫук. Анчах та ҫывӑх вӑхӑтрах кунта карта тытса ҫавӑрасшӑн. Унччен Раҫҫейри археологи институчӗ ыйтнипе пирӗн ӑсчахсен хулан историллӗ пайне тӗпчемелле. Ӗҫсем иртнӗ эрнере пуҫланнӑ. Кӗске вӑхӑтрах археологсем чылай паха материал шыраса тупма пултарнӑ. Мӗн тупрӑмӑр-ха эпир ҫак кунсенче? 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрсенчи тӑм савӑт-сапа, кантӑк ванчӑкӗсем, тимӗртен тунӑ япаласем, вӗсем нумайрах пӑта, пӑтасем, лаша таканӗсем тата атӑ таканӗсем. Ну, укҫа 1870 ҫулхи укҫа тупрӑмӑр. Совет тапхӑрӗнчи укҫасем те сахал мар. Ҫавӑн пекех кирпӗч савӑт-сапа пайӗсем чӗрчун шӑммисем тухаҫҫӗ. Тупнӑ материала йӑлтах тӗплӗ тӗпчемелле. Студентсем археологсене хаваспах пулӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе мӗнпур лаптӑкӑн пӗр тӑваттӑмӗш пайне кӑна чавнӑ. Унӑн тарӑнӑшӗ пӗр метр. Хальлӗхе чи тӗлӗнтерекенни земство ҫурчӗн никӗсӗ. 19-мӗш ӗмӗр сий ҫинче тӑратпӑр. Куратӑр, ку 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи никӗс Кирпӗч ҫуртӑн никӗсӗ вӑл земство ҫурчӗ пулнӑ ҫак вырӑнта. Кунта тӗрлӗрен учрежденисем, унччен эрех савӑт сутакан лавккасем пулнӑ тата ытти те. Археологсене Чӑваш ҫӗрӗ Раҫҫей йышне кӗриччен ҫак тӑрӑхра мӗн пулни кӑсӑклантарать. Документсене ӗненес пулсан кунта Кремль тата ҫар пуҫлӑхӗн картишӗ вырнаҫнӑ. Шупашкарта ҫавнашкал тӗпчевсене унччен те ирттернӗ. 1968 ҫултанпа нумай ҫул кунта Василий Филиппович Каховский, Борис Васильевич Каховский, Юрий Алексеевич Краснов тата ытти археологсем ӗҫленӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ те ҫак крепость, авалхи крепость вырӑнӗнче 2003-мӗш ҫултанпах тӗпчев ӗҫӗсем ирттерет. 2005-мӗш, 2009-мӗш ҫулсенче эпир Введени соборӗ ҫумӗнче тӗпчев ӗҫӗсем ирттертӗмӗр. Археологсем волонтерсемпе студентсенчен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Вӗсене ҫакӑншӑн сехетне 144 тенкӗ тӳлеме хатӗр. Хальлӗхе кунта вуннӑн ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем мӗнлерех кӑсӑклӑ япаласем шыраса тупнине эпир сӑнасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Святослав Петров.